Ini adalah acara hiburan pertama ya setelah pandemi sekian lama 2-3 tahun. Ini acara pertamanya di tahun 2022. Jadi harap para hadirin semuanya yang baru datang silakan sembahyang dan silakan makan dulu, cicipin dulu makanan yang telah dipersiapin oleh panitia khususnya untuk para hadirin semuanya yang berbahagia pada malam hari ini tentunya. Dan di sini juga saya mewakili ketua panitia dan seluruh panitia juga mengucapkan ribuan terima kasih spesialnya kepada selain seluruh para hadirin yang hadir pada acara malam hari ini. Dan tentunya kita juga kesempatan ini kita juga mewakili panitia untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada para sponsor, para donatur untuk acara kita dua malam hari ini, kepada yang telah menyumbang beras Harum Mas 50 paket yang 5 kilo ya, berarti 50 paket yang 5 kilo untuk bantuan sosial kepada dan disalurkan kepada yang membutuhkan. Dan juga sumbangan dana beli cat 3 juta dan tenglang 8 set, tenglang 1 set dan tenglang variasi untuk Hucho yaitu tempat Buddha 1 set. Ya, itu terima kasih kepada donatur yang tidak mau menyebutkan namanya, terima kasih. Dan juga kepada donatur kita, minuman Yos kotak 10 dus dari PT Prima Bintang Mulia. Dan juga kepada sponsor minuman kaleng 30 dus dari toko Suryadi Lim Hui Yong. Ya, dan juga Huat Chai Hyo dan juga HP Oppo mungkin nanti yang mau dilelangkan ya. HP Oppo, si Pawan atau Bapak Iwan. Dan juga Martel VSOP yang juga akan dilelangkan nanti dari Pak Suhardi SE. Dan juga Martel Golden Blue yang mau dilelangkan juga dari Huang Mei Yen. Terima kasih. Bolehkah Bapak Ibu semuanya berikan tepuk tangan untuk para donatur dan sponsor acara dua malam hari ini. Dan tentunya yang tidak mau disebutkan namanya kita juga ucapin ribuan terima kasih karena ada bantuan dan kerjasama ya, untuk acara kita dua malam hari ini sehingga acara kita bisa berlangsung dengan mulus dan sukses. Dan tentunya pada malam hari ini merupakan puncak acara kita, yaitu kita kimbau kepada seluruh para hadirin untuk bisa saling bantu ya, saling bantu untuk bisa memeriahkan dan support untuk menyukseskan acara perlelangan kita pada malam hari ini. Bapak Ibu semuanya yang baru datang, sekali lagi kita ucapin selamat datang, terima kasih ya. Dan seluruh para hadirin mau datang dari Bintan, Tanjung Pinang dan berbagai tempat ya, dan juga para pengurus kelenteng lainnya, kita ucapin terima kasih. Oke, tanpa berpanjang kata, selanjutnya akan kita mulai acara kita pada malam hari ini dan kita akan mulai dengan acara hiburan dulu dengan beberapa artis lokal yang sangat terkenal sekali tentunya. Ya, berikutnya akan kita tampilkan seorang artis dari Tanjung Pinang, Xing Yi, yang akan membawakan sebuah lagu Ni Yong Yan Bu Tong Wo. Lai, kita tang sheng, huang ying wame de Xing Yi xiao jie. Xixie wame de Angel. Chocolate, 永远不再回来。
给乡亲朋友啊，拍手声，多多谢白白老师广播，比你能身体健康啊，日日乐欢欢喜喜，身体健康上重要哈啊，身体健康，那就大家两欢喜切切嘛哈。OK， 来，非常的感恩，感谢大家今天晚上抽出你们宝贵的时间来到我们忙轰白白老师广的千秋宝诞日的第二个晚间时刻，来到我们。来敬我们的白白老师公的千秋宝诞日哈，希望我们的白白老师公本庙呢香火鼎盛哈。然后今天晚上我们的拍卖会加那个投介绍哈，你们任心上市，然后呢可以有钱出钱，有力的出力哈。希望你们今天晚上来到这里呢，可以多多的支持。然后阿兄你改歌，你改歌多，只能直播感情未散哈。讲到爱麦考。那该你的师傅哎，那该一干 brother 呢，只能一把感情未耍 ，OK。然后因为这首歌曲，我们三一个歌手就有三首歌曲的时间哈，老师就安排这首当作没有爱过，当作不曾爱过，我送给那该巴希。
ni. Song kan mana pai rombongan. Seng bong po kau nopai liu. OK, lai lao si, woman jiu an pai zhe shou Sim I Mai Kao zhe ban. Ka zhe ge, ru guo ni shi wo de chuan shuo zhe ban. Ahnya ka ko dou ba ji rata ya, jin nan zhe ban kan cheng bei shuo ha.相信会幸福，今夜我心内离开，看着你满面的珠泪，我的心歌将要醉。刚刚到临的老板、老板娘哈，你们欢迎光临，谢谢。天长地久有没有浪漫传说？说太多，有谁能为我写下一刻？天若有情天亦老，我只担心等不到，矛盾心情怎样面对才好？从来爱是没有借口，没有任何愧疚，你的一切永远将会是我所有。如果你是我的传说，浪到天长地久，最梦的人为你在等候。再来一次，老师。从来爱是没有借口，没有任何愧疚，永远将会是我所有。如果你是我的传说，让它天长地久，最梦的人为你在等候。OK， 谢谢老板，让我们送上来的红包，我们把时间交给我们的金牌司仪 Angel。OK， 谢谢。好，谢谢我们的心仪小姐。
Oke? Oke, sebelum kita lanjut ke acara hiburan kita selanjutnya dan kita akan kita panggilkan artis kita selanjutnya, terutama kita mewakili panitia juga mengucapkan selamat datang spesialnya kepada Pak Letkol Emma Loka STMM Komandan Satuan Radar 213 Tanjung Pinang. Terima kasih atas kehadirannya Pak dan juga rombongan, terima kasih. Oke, namun selanjutnya akan kita tampilkan lagi artis selanjutnya, Lee Wen yang akan membawakan sebuah lagu Hokkien dengan judul Tui Tui Tui. Lama tak sempat hujung Wen Bai Bian Ni Shen, Lee Wen Xiao Jie. 谢谢我们的金牌席，大家晚间好。来，我丽文第一首歌曲为您带来这首《堆堆堆》，希望大家会喜欢，谢谢。 千江水，千江月，千里芳，千重山，千里江山，我上水。万里月，万里城，万里树，万里烟，万里风霜，我上条件。什么款的撒气，什么款的假设，什么款的嚣张？ 要搁亲妈对方点，什么款的爱情，什么款的对路，什么款的温柔，予我一点拢收敛。情为情，浓处的传说，如今拢演在起。 情归情，浓处的传说，如今拢演在一起。 如今拢演在起，情归情，浓处的。
献给我们在场贵宾，希望大家会喜欢。亲爱的嘉宾，大家晚间好，大哥你好，谢谢你送上的红包，谢谢您。哦，谢谢我们大姐，谢谢您。哎，谢谢所有的现场朋友，亲爱的嘉宾，大家晚间好，很高兴也很开心，今天晚上呢能够有这个的宝贵的机会，能够站在我们的曼谷的白马路书宫的本庙这里为大家演出。我是来自丹东避难的百变女神丽文，非常的荣幸，特别要感谢我们头家晚会给我丽文这个机会，能够站在这台上为大家演出表演。那好，今天晚上呢是11月26日，是我们的白马老叔公的千秋宝诞，希望呢我们的白马老叔公会保佑我们身体安康，阖家平安，生意兴隆，财源广进，大家都步步高升，发大财，大家兴啊旺啊！哇，未够大声，吃饱了干，吃饱了未？吃饱了干，国家一拜大家兴啊旺啊！哇啦哇，吃饱了就要大大声，金门财宝满大厅。来好，我李文头一首歌，安排一首，对对对，那接下来安排一首。谢谢我们呢大哥大姐送上的红包没有点唱，谢谢您，感恩您。接下来呢，我丽文要安排一首《一女主角》献给我们的在场朋友。Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak yang duduk di depan. Saya Liwen dari Kota Tanjung Pinang ingin membawakan sebuah lagu yang sudah tidak asing lagi. Goyang Dumang, Pak, boleh? Boleh ya. Terima kasih. Rasanya putus cinta, sesaknya di dada, membuat kita jadi gegangan, gelisah galau merana. Mendingan kita happy aja, lupakan semua. Sisi Pak Asal, marilah kita goyang bersama, goyang dumang namanya. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiran pun tenang, galau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiran pun tenang, galau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. 谢谢我们八三送上的红包，还有毛绒网啊，谢谢你。Biar hati senang, semua masalah jatuh.
Sisi, sisi, terima kasih sebuah goyang dumang untuk bapak-bapak kita yang di depan. Terima kasih. Sisi, sisi, tadi, tadi ada gurih jangsen. Wah, hau cuan ah. 来，接下来呢，因为话不多说，因为今天晚上有拍卖会，那等一下请大家大力的支持、大力的帮忙我们老板、老板娘们，谢谢你，谢谢您的到来，谢谢。来，接下来安排下一首歌，也是我丽文最后一首歌，安排一首《邓来阮的心》，老师，来安排一首《邓来阮的心》，希望大家会喜欢，也谢谢我们把阿叻布拉克送上的红包，还有。 那几位的朋友送给你，我们把Alex叫过来，Alex。 我爱你的心，放乎自由飞，离开无尽伤心的意义。谁知千里路也未煞，将心来厝边，想要飞，真济路欠如船。伤心泪落金花，尽管阮的牵手陪，起一个爱世间无人买。 心望在花，明亮随我风中飞，目屎亲像乱吹风吹，心若茫茫茫茫一回，阮就戆戆戆一直找，找无你，等来去阮心肝底。 如果唱错的地方，请大家多原谅，多包涵，谢谢。想要将我爱你的心放乎自由飞，离开无尽伤心的一切。谁知千里路也未煞，将心来厝边，想要飞，真多愈欠愈多，伤心泪。 多轻飞，尽管阮的牵手飞，起一个爱世间无人买。阮的心望在花，明亮随我风中飞，目屎亲像断吹风吹，心若茫茫茫茫一回，阮就戆戆戆一直找，找无你，等来阮心肝底。 谢谢，巴雷，我叫贝，你的鼓励掌声。谢谢，我们的时间交给我们的金牌司仪，谢谢。好，谢谢我们百变女神带来的。
几首歌曲。那我们想呢，应该是差不多多一位歌手，我们就要开始我们的拍卖会了。那希望大家都能够多多的大力支持一下哈，我们这一年度的拍卖会。好，那么接下来呢，我们再邀请我们下一位歌手哈，也就是我们来自本地也是非常著名的罗小琪，带来这首比较动感的这首歌曲《我不知我爱你》，来我们掌声欢迎罗小琪。Thank you， 我们的气派师姨。老师不是给我好的，谢谢谢谢我们的热情鼓励掌声哈。OK， 来大家晚上好哈，简单我介绍一下，我是本地的罗小琪。哇，今晚呢哈非常热闹哈，非常感谢我们大家您朋友您潮村您宝贵的时间来到我们的这里忙轰哈。OK， 也是小琪要感谢我们的所有的班尼迪亚哈，给小琪这个机会哈，谢谢。也是有收到许多的点唱歌曲，刚刚好哈。我一首一首为大家安排好不好？也是今晚我们的有我们的拍卖会哈，一年一度的拍卖会，请大家多多帮忙，多多的支持，大力的支持好不好？谢谢大家。好，那么继续我先安排点唱歌曲。有收到我们的巴雷的点唱哈，这首《风中的承诺》，但是这首歌哈好久没有唱了，试试看哈，送给你。如果唱的不好听，你请大家多多原谅，多多包涵，谢谢。老姑，哎呦，好久没听见老姑哦。好好好好喂啊，感谢哈，哦哈，感谢感谢老公，谢谢谢谢，好，感谢老公，谢谢小妹妹，感谢。昨夜
的雨，即使我沉睡中的梦，迷惑的心沾满着昨日的伤痛，冷冷的风不再有往日的温柔，失去的爱是否还能够再拥有？漫漫长路，谁能告诉我，究竟会有多少错？而我自重的懦的去留，曾经在雨中对我说，今世今世相守。曾经在风中对我说，永远不离开我。就像当年电视前的梦，多少爱恨刻画的尽头，为何一切到了终究还是空？有掌声鼓励哈，谢谢谢谢芭蕾的点唱歌曲。好啊，那么继续我安排我的最后一首歌，刚才有两首点唱歌曲还没有唱哈，所以我安排一半一半哈，不好意思，我们的巴阿希还有刚才我们的阿松哥哈点唱了一首，我先安排我们的巴阿希的先，不好意思啊，巴阿希不好意思哈，我安排一半哈，啊给感谢让巴阿希给唱香哎哈。OK， 来送给你一首回乡的歌，还有我们直接三本哈，朗诵干几杯，刚才我们的阿松哥点唱一首干几杯哈，来送给大家，谢谢。
是风霜吃过苦楚的人，故乡的父母不提无伴的好朋友，早日思你头较痛，予你烦恼的我已经倒转来，已经成功回乡的歌，来送我们的点唱的朋友，谢谢大家的红包，把时间在我们的金牌席，谢谢。OK， 谢谢，谢谢，谢谢我们的罗小琪小姐。OK， 来，那么接下来呢，我们就开始，就是把你邀请准备一下哈，我们都一首歌曲，我们就开始我们拍麦会好吗？来，我们的把你邀在哪里？在哪里？在哪里？哎，我们先邀请我们的所有的全体艺人，所有的歌手，邀请来到台上，我们一起来献唱这首。因为今天呢是那个十一月二六，对哈，十一月二六，那个白白老师讲的清秋节，哈，来，那就是今天呢，那阿伯开始来让之争，那阿来唱一条。甲讲庆祝一下，来希望咱阿公会保庇哈，咱所有在场的朋友哈，咱万分甲手机打呀，咱就溜溜的人拢会啊，阖家平安，身体健康，哈，生意顺顺，哈，歹势台顶好大面徛到那点白吼，嗯，面徛到那安那点白，我好热啊，今天很热啊，来，真烧，真烧，天气热，真烧。OK， 帮你点，来这首《QQ 变的贝贝老师公》。老师公，大家拢嘛安尼讲，听准几只。
北北老师公，来想要问一下我们的巴尼爹，已经准备好了吗？啊，是好了哈，那我请那个李师奶也感谢哈，那个美女帅哥，大家请就位，也谢谢我们的李师仁哈林先生来发财红包，也谢谢我们阿东老师。